Khowai Champahawa PS bai khopjak Bachaibari kamini late Surjo Mohon Debbarmani sajla ni mungwi hik tongtwtwi tei khoroksa bwrwi sikli bwrwino hik songmani mangpili kasawi phaikha. Koktwmani bisingtwi sawi manjakha, Susen Debbarma sak sakno sikla gosiwi sikli bwrwi bai hamjaklaimani. Phaidi, puilani simi paithak jora chwng bihik okra bai sikla hwnwi gosiwi bihik kusu tubui phaijaknaini kokno norok nai tongo Tripuri Khorang. Mai rohormani pore khe bo bwrwi nahaka, hwnkhe bwrwi nahaka hwnkhe aphuru kai ang bo jano khwnaka bwrwi naharu hinwi, hwnkhe aphuru kai ang bo ayang bwrwini buma buphano janogwi rikha, ayangni koyek jona twlangwi borok twlangwi ta. Hwnkhe janogwi wngkha bo ang bai kakya khu, nwng nok bahai khe borok riho hinwi hinmani. Kakjak, kakjak hinwi naharu. Hwnkhe bwrwi bo, aphuru khe o bwrwi bo sao, bo ang bai kakjak hinwi se ano twlango hinwi bwrwi saka. Wngkha buma buphano sahokha ta, hwnkhe kakjak ya phari nogo hinwi buma bupha chini swkango no phone khaikha. Phone khaiya konwi sairi go khe tuni kha po. Hwnkhe tuni kha hwnkhe aphuru kai tei nokha salnwi saltamni pore kai teisa bono o bwrwino thokai sahar hwnta. Hwnkhe phari ang bihik bai kakha, takle soi potoro riwi no kakha phaidi hinwi thokai sawi akonwi bono nokni chini nogo ang je pai kabumani TV rok, hwnkhe suitcase rok phalwi akonwi bo bwrwino khogwi twlangwi kharwi thangkha. Aboni yagulo nwng le kada kaklai khe nini bwsai bai? Kakya. Nokni para, o bongni para basi rok salai rimani khe mohai. Cherai pusinani magwi maso 6000 rihonani kok bo. Hwnkhe tongna hwnkhe bo bwrwi bai tongphina pu. Jora bwswk norok salaimani bwswk mas wngkha? 1 mas, 1 mas laikha. Tabuk nono rang da roho? Rihoya. Tamni, tam rok hwnsa? Rang san hoka de phano ang phone khaiwi mas kapa, wngkha mas ni 10 tarikh o rihona kok hwnkhe ang rang san hoka, rang rihodi. Nwng ba 6000 rang rihona kok bwla rihodi hin saka. Boron rang ani bwrwino kari riphaidi, nono rang rihonani hin sao. Tabuk nwng nini bwsaini saka o bobo hai majra rok benani muchung omo hai je tong kosong tongyawi, khoroksa bihik tongwi tei khoroksano omo hai sak motok tongmani. Bo to iko ang bai khapinani kok sa saya no gundagiri mangsi kok sikiri sokoro iko phone khaikha hwnkhe ba tei no kok khai tongo hwnkhe ang rang san hoka hwnkhe bo. Hwnkhe bo abono ang khai naio, bo ano rang siri homaya, rang puisa siri homaya, hwnkhe ang bono, ang bo khaina muchungo. Dai rina muchungo ta, ang bo jail logo phan dai rina muchungo ta. Nwng tabuk nini bwsaini, nini bwsai bai khe nwng teisa khapina kuda? Ani bwsai bai da. Bo kaham khai tong khai to ang khapi mano, bo ang bo kaham khai tongya hwnkhe ang bwtwi khe khapi manala, bo kaham khai da tongno, kaham khai da ta koi twlangwi da mungsa thaisa khaisino ang bo kiri bile. Hwnkhe abono ang bo thaya ta. Hwnkhe nwng tabuk nini bwsaino nwng case rinai? Case to hwnkhe mwtwi hinwi. Wngkha nwng rang maya hwnkhe chwngno janokdi hinwi. Parani o chokdiri rokno janok gwraya kho, janok gwraya phano ang swkang rogo bo rang san horo. Hwnkhe ani bwrwino twi ri phaidi hino. Hwnkhe bini buma bupha khai, bwrwini buma bupha khai twlang thango, ang mo chwla bai kaisa kaiya hinwi swkagwi twlang thangkha. Soi potro riwi se twlang thangkha. Mo bwrwi no chwng tei ri holiya hinwi. Rang si rihoya hwnkhe, rang puisa bo rihoya hwnkhe ang bo abono ta rang puisa si rihomaya hwnkhe ang mo cheraino tam khai charinani, tam khai pusinani. Hwnkhe abono ta bo rang rihomaya, rang rihomaya cheraino tongthai riphai di hinwi. Nwng tak nini bwsaini upor tam khlainai? Ani bwsaini upor hwnkhe ang bo ano rang rihomaya hwnkhe to bo bai tei khapi tongwi manani ang nuhuya. Hwnkhe nuhuya phano ani bwsaino nok tam khai. Hwnkhe ang bo khainani muchungo. Hwnkhe abono. Boro janokjak? Thana o janokjak. Thana o janokjak. Ani bwsai bwrwi khogwi twlang thang phuru ang thana o kagoj kaisa khiklaijak tongo. Sikla hinwi sai twlango. Hwnkhe ang khai sikla hinwi ang thang paikha. Hwnkhe ang thangwi nugwi kha bini bihik bwsa gwnang se. Hwnkhe arpore ang saimanwi ang teha masongni hinwi nogo phaikha. Nogo phaiya khwnwi hwnkhe bo teisa ano humki riwi wngkha bo ano sabo bwkhanai tongo nono jesa phano bwtharnai kobor khlainani hinwi sawi bo ano teha twlang thang paio. Mane nwng puila thang phuru o bihik tongo hinwi sai maya? Hinwi sai maya. Nono aphuru tam tam rok hinwi sawi bo, bo hai kok rok phoslogwi nono twlang mani abo? Bo khe sao aphuru ani rabar musuk musuk tongo ani nogo hapdalan jaga jumura mai rok kwbangma tongo hinwi ano thoki twlang thango bo. Oh. Hwnkhe aboni pore nwng thangmani yagulo bini nok nukhungo tamrok nugwi kha? Bini nok nukhungo nugwi kha, kunu phano se kwrwi, hwnkhe ang abono tahani phaijak kha hinwi ang uansukha ta, hwnkhe haiphano oro khe ang bini bihik bwsano no nukha, bini bwsano nukha ta aphuru khe. Bini cherai khorok bwswk rok tong? Bini cherai khe kwtham, aphuru khe ang kwnwi se nugo. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe nwng nogo phainani phaibai kha ta? Oro khe ang nogo phaikha, gari rijak phai nogo phaiya hwnwi, hwnkhe ang thali nwng phaiya hwnkhe nono jesa khe phano nini bwkhanai narwkjak. O bwkhanai narwgwi nono jesa khe phano ang kobor khlainai, muani di phano bwthasinai tamo rok hinwi sao, atwi rok hinwi sao. Hwnkhe ang kiriui hwnkhe teha wngkha bo ano twlang phaio ta haikhe. Mane khorok bwswk phai twlang phai bono saichung da? Aphuru o char panch jona wngano. Mane thai hwnkhe nono bwthanai omo hai rok hinwi? Omo hai rok sao. Hwnkhe ang kiriui ma thangkha. Bini bumung tamo? Bini bumung khe Susan. Susan Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Basaibari. Basaibari. Hwnkhe aboni yagulo bini bihik bai borok kata kaklaikha ba tamo bobo hai rok salaikha? Bini bihik bai kaklaiya khupu. Kaklaiya? Kaklaiya aphuru o. Hwnkhe aboni yagulo norok je salaio hinwi chwng koktwma manmani, o salaimani le tam tam rokni bagwi, bobo hai rok hinwi salaikha? Aphuru ta, aphuru sao, wngkha bini bihik bai kaklaina phuru o ta, wngkha rang 6000 ridi hinwi sao bihik, hwnkhe bo khai, wngkha ano narwkna bagwi, amtwi khe.